Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 10 tut 38 ciq kèní 42 ciq vdòng taq kèní íe. Taq nvng Mari, Yesu nvng coqcv́nrì nø mvrìng tiq mvrìng svng tuq raí. Weyv́ng Màtá tǿò we svmaré tiqmèí Yesu svng ang chø̀m taq vtōò we. Ang nv̀mmè Mari wa tǿò we tiqmè gø v̄le. Wemè nø vkàngpè hí yv́ngø rùng nø ang mòngkà tashìe. Iwe Màtá nø dvzø̀m bv̀nlì luq nø nøtshuk lóngì rvt Yesu yv́ng di nø yv̀dø̀ wàe. Vkàngpèá vnv̀m mèí nø ngà wàwà dvzø̀mshì dèzv́r we svng mèyv̀ngò ma, ngà svng dvbvnglv́m èv̄la ngà v̄lòe. Vkàngpèí vtà ngò nø, Màtáe, Màtáe, nà nø bv̀nlì mvmè luq rvt góng dègìshì nø shv̀mná mègø̀re. Iwe zúmdv̀ng lòng nø tiqpv̀n wà v̄le. Mari nø welòng rvcv̀ngshì bǿì, welòng nø ang yv́ng kèní lúàlv́m mví v̄lòe. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq.